Sanctae iam sunt fides nostrae. In pace tuis, Ierusalem. Ierusalem, quae aedificata est ut civitas, sibi compacta in id ipsum. Illuc enim ascenderunt tribus tribus homini, testimonium Israel ad confitendum nomini Domini. In paradiso educant angeli in tuo adventu suscipiente martyres, et educante in civitatem sanctam Ierusalem. Quia illic sederunt sedes ad iudicium, sedes domus David. Rogate quia pacem sunt Ierusalem, securis in diligentes te. Fiat pax in muris tuis, et securitas in turribus tuis. Prompta fratres meos et proximos meos, loqua pax in te. Propter domum Domini Dei nostri, ex veram bona tibi. In paradiso educant te angeli in tuo adventu suscipiente martyres, et educante in civitatem sanctam Ierusalem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Oremus. Visita quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias, inimicia longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et